Pila ka book? Pila ka words? 5? 5? Phrases. Ha? Phrases. 15? What's up mga pambar? Welcome again sa akong channel with the one and only Bisaya vlogger Rigel Morre! Mario Morre! Okay, so ang whisper challenge day guys, no, kay ano niya siya bato-bato pick. So kung kinsay mapilde, mo'y una nga mugas kung unsa ang ginaingon sa isa ka person using ang headphones. Sakto ba ko explain? No? Gusto na ko. Pipo pa! So kay sugod namin ano earphones na ko sis. Pero mas choy. Mas choy. Labo ka. Lima. 1, 2, 3. Topic. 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 Pick. Topic. 1, 2, 3. Sa lugar. 1, 2, 3, go. Topic. Lagi mo winning. Topic. Ungo dyan mans. Di. Lagi. Ungo dyan Di, lagi. Ungo lagi. Di, ikon. 1, 2, 3, go. Topic. Lagi na ko. Welcome to the club. Queen of the South. Ready na? Number 1. Ay, 1 minute. 1, 2, 3, go. Life is good. Life insurance. Life is good. Life is good. Dame tu cosita. Dame. Ay. Bago kokotin. Gamay utin. Gamay akong utin. Tinood na. Gamay kutin. Labi ang utin. Gamay ulok. Ulok? Ha? Gamay kutin. Gamay utin. Nadamat. Ano? Gamay kugutin. Gamay kuukutin. Alis ako yan. Bahong bilat. Bagong bilat. Sa'yo siya kayo. You got it going on. So good to be a say. Colorful kog tayo. Colorful. Kog tayo. Colorful utan. Colorful ang utan do. Colorful kog tayo. Colorful. Kog tayo. Kog tayo. Colorful kog tayo. Colorful kog tayo. Colorful utan. Utan mans. Colorful kog tayo. Colorful kog tayo. Colorful kog tayo. Colorful. Kog tayo. Kog tayo. Kog tayo. Utin. Colorful utin. Gotta going on. Colorful utin do. Colorful ang utin. Kog tayo. Colorful kog tayo. Ay, colorful utan. Ay, wala na yung music. Sakto ko. Hindi, huwag mo kay music. Suot mo sa oras. Hindi mo pwede. Wala yung bustot akong bilat. Wala yung busot akong bilat. Bukuha lagi nito. Gano'n. Kutukas pa Kuya Mhai. Mas ganti mo gawin. Whisper kami! At sa lugar. Kutukas pa Kuya Mhai. Bilat? Kutukas pa Kuya Mhai. Tulo ka bilat.
Kuto kas pakuyaman. Tulog ka. Nang luspa di mong bilat. Nang luspa di mong bilat. Kuto kas pakuyaman. Nang luspa di mong bilat. Yung ano? Kuto kas pakuyaman. Kuto kas pakuyaman. Wala na kay bilat. Kuto kas pakuyaman. Manghugas pa kay bilat. Ay, bilat! Kuto kas pakuyaman. Kuto kas pakuyaman. Kuto kas pakuyaman. Oh, wala. Kuto kas pakuyaman. Ako naman yun, manghugas pa kay bilat. Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita. Pedicure, manicure, alok. Pedicure, manicure, alok. Ay, pas ginawin. Pedicure, manicure, alok. Pili ko giyot. Pedicure, manicure, alok. Pili ko mangiyot. Wag siya. Wag nga. Pedicure, manicure, alok. Pwede ko mangayog laot. Pedicure, manicure, alok. Pwede ko mga kaon. Pedicure, manicure, alok. Pwede ko mga giyot. Wag maiyot. Pedicure, manicure, alok. Pwede ko maligo. Pedicure, manicure, alok. Way ligo. Pedicure, manicure, alok. Ha? Pedicure, manicure, alok. Pedicure, manicure, alok. Palit ko. Pedicure, manicure, alok. Pedicure, manicure, alot. Hindi yung music mo. Imong mama bibimbap. Imong mama bibimbap. Ako mama, yung bibimbap. Ganun. Imong mama, bibimbap. Ganun kabaw ka. Laro kay Juan? Imong mama bibimbap. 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 Pero di ay. Parang pa sa kuha. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Dapat ang itawa bang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat niinda. Macho papi kong lawas. Macho papi kong lawas. Macho papi kong lawas. Picho pala palawas. Ano no? Macho papi kong lawas. Macho papi kong lawas. Macho papi kong lawas. Picho papalawalawas. Picho paa. Picho paa. Manginasal. Chicken deli. Chicken deli. Chicken deli. Dili. Chicken deli. Macho papi kong lawas. Picho paa lawas. Macho papi kong lawas. PM1, PM2. Only rice. Macho papi kong lawas. Picho. Macho papi. Kong lawas. Chupapi. Macho papi kong lawas. Pecho paa. Macho papi kong lawas. Reset. Picho paa. Kong lawas. Na, macho papi kong lawas. Ay, macho papi. So, picho paa. PM1, PM2. Manginasal. Chicken deli. Dame tu cosita, dame tu cosita, ay. Colorful semen. Dayon na kayong Tuman. coke float. Yawa ang float. Colorful semen. Coke float. Dili good coke float. Nakainom na kani. Ay, sa. Nakainom na kani. Colorful semen. Natulon na nimo. Gisulod na nimo? Natulon na niya. Colorful semen. Gisulod na nimo? Colorful semen. Colorful semen. Colorful semen. Okay na. Good job. Ha? Wala yung joke na. What's gonna do sis? Taman na. Okay, no, so mo itong nahitabo sa mga no. Mami kabalo kung kinsa ang daog kay sabaw kay mi kay unsa na iwasis. Launa na. Launa na no. 1 a.m. So, February 14, Happy Valentine's. ay, hala, happy Valentine's Day, happy February 8. So, mo ni siya nahitabo sa Zay.
So, unta ka mo guys, no? Maganahan mo sa mga ibuhat karon. Kung na pa may gusto nga mga comments that ako gusto siya pang dare sa mga, just please comment down below and don't forget to subscribe. Glenn Abucay over here. Morre. Bisaya vlogger Glenn Abucay. Cagayan vlogger. Eh? Taga Cebu ni Justice na. Gamhanan ni siya, gamhanan. So mga bomba, that is it for today. This is Munchkin, your tiny bomb. Bye. There were no words